Malɛ, malɛ, malɛ. Cä luny jɔk nyɔk. Tëë ner in diaal kɛ malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ wec. Bor Cär. Malɛ, malɛ. Malɛ wec ŋuɔ̱nɛ. Pan Gak. Malɛ, malɛ. Malɛ Unity. Wec Gɛɛran. Malɛ, malɛ. Malɛ wec Di̱i̱t. Wec Ki̱i̱r ka Kir. In diaal gua̱nkun diaal dee ner kɛ malɛ. Kä dee mal ti yɛ bä kä gua̱ndan Kuoth kä yɛ kämɛ malɛ. Kɔn kuan rɔ kɔn da̱a̱k kɛ buɔl. Bul mɛ bul gan Kiir. La ja duany kɛ duny gan Kiir. Bul mɛ bul Lɔw Nuäär. La ja duany kɛ nɛn rɛy Lɔw. Bul mɛ bul an kä Pan Gak wec ŋuɔ̱nɛ la ja duany kɛ nɛn. Bul mɛ bul an kä Unity State wec Gɛɛran la ja cuɔ̱ŋ kɛn. Guɛcɛ jɛn dee gɔaa. Jɛn dee gɔaa. Cu mɛ wä kä ɣöö dee kuanɔ. Cäŋ jɛn Kuoth. Kɛ ni la dee kuanɔ kɛ dee nɔmɔ. Wee ca cuŋ kɛɛl. Mi mith näk ni kɔn li̱w kɛɛl. Ca kɔn thiec ji̱n bi kui̱c mith, ji̱n bi kui̱c mith. Ni ɣöö jɔɔyɛ ji̱n do̱r ɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛt bi li̱w. Inɔ bä nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ kä mi tëë kuän mi ci ben mi kuän do̱r na mith ci maar. Cua duɔl ɛ nyuɔn, cua duɔl ɛ nuɔ̱ŋ dup tɔ̱tɔ̱. Ciɛ ŋak mith kä ci kɔn diaal li̱w kɛɛl. Ɛŋu pen yɛn a mith ɔ na mith kɛɛl. Cɛ rɛ mi li̱w na kɛɛl. Nɔmɔ dee guic cäŋ jɛn Kuoth jɛn cak kɔn. Lam go̱o̱r ɣöö bi na mith go̱o̱l kä li̱w na kɛɛl guɛy ci Kuoth cɛ dee mat kɛn jɛ. Gari ci can cɛ dit dhɔran. Ci can cɛ rɔ riet dhɔran. Cuet cɛ te dhɔran. Liaa cɛ te dhɔran. Tɛmɛ kuɔr riet thin mɛn kui̱ ŋuanä banɛ wä ni gari. Cuet, can, liaa, kui̱c ŋuanä. Cɛ thil mi duɔth jɔk. Mi dee kɔn lar bi cieŋ rɔɔdɛ gɛr gɛ canɛ cieŋ bi luäŋ a piɛr. Gari canɛ thaŋ kɛɛl wel. Dee kɛ di̱i̱t mɛ yan liɛl ɛ pɛl. Dɔ̱ŋ bɛ can bɛ woc mi wä kɔn dɛɛŋni wä pɛl. Ɛmɛ can bɛ dɔ̱ŋ bɛ kɔ puɔ̱nydan cu pɛl ci kɔn bi ŋuɔt canä. Can mi cɛ thuɔ̱k la woc ɛ kui̱ ŋuanä. Can mi cɛ ben la nööŋ ɛ kui̱ ŋuanä. Ɛn message dee kam jɛ dee jiökni yɛ cɛ ben ɛ nyɔk, cɛ ben ɛ nyɔk. Kä min bäkɛ ɛ jɛn message dä ɛn kɔn diaal kam ni rɔ kɛɛl. Cɛ kɛ mi li̱w kɔn kɛɛl. Wec Kiir ka Kir. Gaat kɛ kap rɔ la kɛɛl. Thilɛ ciɛ ŋak ciɛ ŋak. Kɔn gaat Kiir ka Kir. Ɛn wec Lɔw Nuäär kɛ yɛn gaan manä kɔ. Cua ni lɛl a kuec jɔɔr. Ɛn wec ŋuɔ̱nɛ Pan Gak. Ɛn kɔn gaan manä kun cua ni kuec jɔɔr. Mi ti ni kɛ riɛk lamɛ ni luɔr. Kä mi ti yɛn kɛ riɛk dee ni yɛ lɛl luɔr. Ɛn wec Gɛɛran. Ɛn kɔn gaan muanikun ji̱n dämanda mi ti nɛy kɛ riɛk cu nɛy päl riɛk kä mi ti kɛ riɛk ci nɛy dee päl riɛk. Ɛn ɛmɔ jɛn dee Kuoth dee kɔn kulɛ rɛpɔ kɛ gɔy dhɔaran. Ɛn tɛmɛ Kuoth rɛpɛ ni kɔn kɛ jiɛk dhɔaran kɛ ɣöö ci kɔn lɔcdɛ yar. Lo̱k kɔn min go̱o̱rä Kuoth go̱o̱rä ɣöö banɛ mat kä lo̱k kɔn ɣöö banɛ mat kä pal kɔn Kuoth. Ti kɔn guey. Ɛn dee lar to gua̱ni mal kä mal ɛ mat. Mi thilɛ mal thilɛ lät. Mi thilɛ mal thilɛ baŋ. Ɛn i̱ jɛn jɔwdä mi dee kam yɛ ŋäc yɛn ɛn wun ɛn dämandun. La di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ bä gaak ɛnɔnɔ. So pek ɛ bɛr di̱t mi kɛɛliw cɛ yiey kä pal piny cɛ relax and then go̱o̱rä bä ben nhial nyɔk kɛ emotion ni dɔ̱ŋ cɛn go̱o̱rä bä ben la ram mi dɔ̱ŋ jiɛk lɔcdɛ ko sometime yara lɔc tha̱a̱ŋ na thil anɛ kä ti liŋ thoŋ nuääri dä cäŋ latdä ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä latdä jɛ ci lɔcdä jiɛk. Bä raan nöŋ messages kɛ lɔc ni mɔ ci cuɔ̱ŋ. Tëë ti ŋuan ti cuc kɔn ca dee nyɔk mat kɛ jiɛ lɔc. So ɛn dee bi nhial ko̱di ɛn di̱t mal kuan ja dak ɛ la bul. Kɔn gaat ki̱i̱t ni kɛ bul am mi dɔ̱ŋ ya thi̱n ni ya lɛl kɛ lat a ŋäc ni inɔ bä yɛn bo̱r cɛɛr min jɛ lɛl kɛ lat dun ŋäc ni yɛn ɔ. A ku da̱k ni bɔl kärɔ ɛ ɣöö ku kɔn da̱k ni bɔl cu mi cam rɔɔdɛ kuan ɛ cam kɛɛl ɛ lia̱a̱ kuan jɛ nyuak kɛɛl ci min lä kɔn mi̱eth kɛɛl guuc lia̱a̱ jiɛk kɛ kɔn kɛɛl. Ɛn ni jɛn ruac ɛ bä kɛ nhial kä ɣöö tɔ wec ɛ di̱i̱t. Ɛn ni kap ni mal piny ciɛ mal ci man ni kɔn cuuc ci nyiee man ni kɔn jiɛk thin kɔn ti ŋuan cikɛ duer gari. Wun ni thilɛ mi lec mal, mal mi dee tɛ dee ŋuɛni diaal tin tekɛ luaŋ dee kɛ nyuɔth kä mal mi thilɛ jɛ. Ɛ ŋuɛni diaal tekɛ luaŋ dee kɛ naŋ ɛ kɛn dee li̱w tɛ. Ɛn jɛn pek jɔwdä no̱o̱ŋ ni yɛ message malä. Ku yɛn wä naŋ luaak kɛ ciöt ji̱th bä no̱o̱ŋ jɛ la malä. Ku yɛn wä naŋ luaak kɛ ciöt Ŋundɛŋ bä no̱o̱ŋ jɛ la malä pek ni jɔk malkä. Pek ni jɔk malkä ni jɛn message dee kam yɛ ci lɔcdä tɛɛth. Jɛn ɛn dämandun ŋäc yɛn a gat döör bä wëë kɛɛl. Kua gat dɛɛŋ bä wëë kɛɛl. Ɛn bia tɛm mal. Jah bless. Thank you.